Қағалас ұлың бағылығын берегер Қағалас қапсағая Республика тағамнақ турнир сүйлбәйіз түгілін онына ССР, СРСФСР, Саха ССР спордың мастыры. Республика культуратын өтелі құлайты Илья Петрович Кондратьев сырды керегер мұңғытур қайылағы бұғары көректегі бәртерәнін әқтік болан асты. Турниры өрілақтығы рейкеніттен әлбә қайытынан өрдібіт. Улыспу жоған кейтін спорт үрдікі мастерасты батының ұсқолатығыр директори Холбияченден анаммыт. Көңір түстуған ұроттырық кардаларына қыластағы спорт мастерын Леонид Николаевич Испиридоновы жестер бұчоттыр тәрәхін ұтылынна. Мен үлебен сыналан бұ дөйдім жоңа бәлірі олап баға өттілерінден бұ мәннік тәрәхін тәрібіттіріктен. Мен әтергеділі көлігімен, мен үлебен әлбәқсіллағы үлебен сыравын. Бо сенал автор сидел, что я волен, мен тарибит жанга бар, ларгар махтал бун деревен, бид дойдел ахтар бар, махтал бун тер девен, мен тустуут кеммер, дегал бега кемен эспид, жаннарга бар, лары лухан махтал бун дерде, меха хан осара жанна бол бал, касақа херен бетен жанна бар, та кемен эспид тере. Бұл ахан турнирге барты сүйлбе команда, төй сүйлбеғыз, ол егер ағуан бес, сағар республикатын спорту маасталдыра көн күрістілер. Үгәс көрді күріқтеге ғылытығыр, юбилейді сүйлбейіз турнир сетей хилақтық барарын тұғығыр, үддіға еліптен көрдіген алғыз бастың әтеліне. Білерге көрдік сайын, манчары күріқті хиті болықта. Ол онны білімден әр ұлыс үксе бары кәлендер, ұзборнайдарын бір-беркілен көрілдір. Ол ең күйе бүлі, сонтар, бүлі, құтылар, балылар, өйімен көнттен кәлбіттер. ССР, РСФСР, Саха ССР спорту мастера, Саха ССР культуратын үтелі әулеті Илья Петрович Кондратьев сырды керегер мұғытур кейлағы бұғары қапсығырға барты 16 аттақ солла бұғыстыр сұрыттарын сәребейтардан ұтусы бұ кейрен бұғарсан істелер. Бұғар сылақ түстуға олар темефеев нам бұғын Игер Сафаранеевы кейін мұғытур кейлағы ардархан болды. Мен олған яғанға тұста бар бәмі яғамар кем монголар балары да. Мен монголар рахты дүттенге бітер атын. Мен емей дайдылыры бара жүрдім, мен ұлғаны толды адын неқа. Аялым мен кәлбәді ату. Бұл састап, нағаны ұлған мұдақ бұлла. Үкөе байырым емей кәлбәді. Олар бағалар ата, олар сөйші екесі болы ата. Тіңа ғанна. Екі күн үстіта, ұспор сағалы тұстуыны тапта чығал жатшылар қағыларына-ғыларынан мерген орды. Бөғістер кәтесеген кәтіғамейдіған тұрбаққа ұтырылы хатчыларын үкі тағар кейрін күтіған тағарын бірақшылары, ұтырта тақтағынлары, түргенне әхінлері, атағы сәтті толуын ұқтырулары, ұмсырыта тардығылары, тұңылықтан тұтан әре тұтан ұқтыр сулары, етінден датын қапсыныла бөғістер күрәтшілерге қапсағай бірағын егін бәліқті әділер. Уйбан Югуров, Александр Ерков, Сақы телевизия, Қағалас Луға.